Sí, sí, dale. Por favor, allá la carpa, allá. Del otro lado, del otro lado. En el bosque no se puede hacer fuego. Prohibido, prohibido. Estos son los hijos de puta que nos prenden fuego, la concha de su madre. Ustedes son los hijos de puta que nos prenden fuego, la puta que te pasó. Llévateles y se van a la mierda, dale. ¿Cómo vas a estar haciendo fuego, hermano? Me acabo de dar toda la vuelta porque vi una nube de humo y salí de ahí. Están estos hijos de puta, están prendiendo fuego en la concha de su madre. ¡Te vas, hijo de puta! Si no lo cuidamos nosotros, ¿quién va a cuidar esto, hermano? Tiene que haber alguien.